This is Ngcobo 2010 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us grow. For more breaking news, please visit our website www.ngcobo2010shopi.co.za. Hey, tada! This is Ngcobo 2010 Shop I channel. We are here at Orlando Amstel Arena, Orlando Pirates 2, Durban City 1. My brother, how's it? Yeah, ndiyaphila bhuti kunjani? Ndiyaphila Nkosi Akhonto. How do you feel about the game today? Yeah, ndonwabile kakhulu bhuti. Yeah. Into yoba siwine. Yeah. Ixhala benalo ukuba siye kwi-penalties. Oh yes. Egamini enjengalena apha iteam seyine-red card. Bengenzeka into yoba babe nelakhi nabo ubusobona into yoba balibazisa ixesha nokhipha nedefender yonke into so kube kuhle into yoba sibabethe ekugqibeleni magodu. Yeah. Yini echaze kakhulu namhlanje ngaphandle ukuthi niwinile mina? No, iteam iyeza besilapha last week so iteam iyasondela kancinci ngama-goals into efunekayo ngoku uyayibona i-strikers sihalela into yoba zikore sijongile uMbuthumo uzamile nalo mfana uradio bhana uzamile so into endiyivuyelayo kakhulu into yoba sithole igowuli ngama-last minute ngoba besikore ipenalty kuphela so bekumele into yoba sikhangele igowuli siwine igame. Xa ujongile nizawuyidifenda le cup? Ya ikhaphu yethu le ikhaphu yethu kodwa kade uthukile abantu abawu-10 bakusokolisa hayi no uyabona le team ibize kuzoprove ipoint uyayibona so le game ifune uba nzima uyayazi udaba ubuyibonile idocumentary yonke into ibisenzeka so le game ithande uba nzima bona uncanana i-man of the match andayazi uba wenzeni so bebefuna into yoba ebuye azothetha le nto ibiqhubeka so kube kuhle into yoba siwine abe yi-man of the match nje ukhiphe umntu osebenzileyo kakhulu i-goalkeeper man of the match i-goalkeeper man of the match hayi yona siyidlalile igame kamnandi but ke siye sakhona ukubethakala phana phaa i-first half sesanako uyidlala ngathi se-Kaizer Chiefs shaye igoli eyi-1 kanti thina akumelanga igoli lapha zibe more than 1 kumele shaye 3 or more yabo ya uTito udlalile namhlanje wadlala uNdaba wadlala naye uDansini as usual ya yonke into sase-right emajidiyeni naye uGabane Longo ishayile igoli even though ikhanibone noba kubore bani uyena impela hayi simnandi enkosi. Sharp. siyabulela